Halleluiah. Kum khat khat vei ta Topa in hong puak liahliah in ah, cidam a kimu liahliah thei i hih manin Topa hehpihna phat masa ing. Kum khat sungin thu tampi piang bek tham lo in ah, ni khat sungin thu tampi tak piang hi. Zanhal nitakin kong tung a, zan zingsang in ah Malay Airline pen a tunna kithei lo ci-in ah hiah South, bang ai ta, China pen le sungah kia hi mawk hi. Mi 200 val si hiau hi mawk hi. Khualzin kim lai a kisimang thei gige na hi mawk hi. Ahi zong Topa in kum khat a sawt hang hong kimu kiksak ahih man Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Ka pawlpi pan ahi zongin ka innkuanpihte no sepna hong pua ing. Topa in note tungah thupha hong pia ta hen. No tawh kimuh ding bel a kilawm ngiat hi. Amen. No lam panin kei tawh kimuh ding na lawp uh hiam, na lawp kei uh hiam ka thei khol keng. Hih siapa kum khat khat vei ta bang hi lel hiam zong na ci khat hi uh thei tuan keng maw. Kei bel a lawm ngiat hi. Halleluiah. Ai na le. Na lawm pek uh hi le no lam pan. A zinpa bel lawm mahmah ve. Na inntekte tawm khat gen di ve ua. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah hang. Cih mah bangin ah kum khat sungin ah na tampi piang mawk hi ei. Ahi zong Lai Siangtho sungah Jeremiah in bang gen hiam cih leh, Pasian hehpihna eite tung hong om ahih manin eite bangmah siatna i tuak kei hi ci. Maw taw. Tua ahih manin ah Pasian hehpihna tawh ei hi a kikaikhawm. Bek tham lo lai munah ZCF te zong ningkum kong paisan a khang zo teh. Amen. A khang lai ding zong thu ngetsak nuam hi. Halleluiah. Den ciang tua vai zong kisam a tawm khat gen huai kha ding hi. Koi ci dan a kikhang hiam cih thu zong. Halleluiah. Khanna pen a kuamah den nei te maw. Amen. Khai le kuai Pasian kammal i pai ma in ah. Dena. Thei ding maw? Oh, okay. Kinei man lo ahih manin ah. Hih takah tawm khat ka gen nop in ah bang hiam cih leh. Oh. A kimu hiah, oh, kiang hiang gen ding maw? In tua pen, tutung Kawlgam kong zinna pen, kum khat khat vei ta ka zin hi in ah, a diakdiakin tu kum a pen, tawm khat a kibehlap khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh, Global Myanmar Minister Alliance Conference hi in ah, kum thum teh khat vei Kawlpi ah, a diakdiakin ah, i Zogam a ding a, i bawl kum thum ciang khat vei pen, tu kum hong tun kikna hi in ah, tuma 2011 a Kawlpi ah kibawl tun, a nih veina hong tun kikna hi, Kawlpi a ding in ah. Tua hi in ah, March kha 18, 20 a kibawl ding hi in ah, speaker in ah ci leng, hih takah, Reverend David Fresh, Norway pan a hong pai siapipa in ah, aman leadership tawh kisai aman gen ding in ah, kei a leuleu ciang a pen, Minister Networking le Minister Welfare tawh kisai, tua program tawh kisai ken gen ding. Tua ciang hih takah khat kihel kha lai kei in ah, ka bawl uh nei, kigel kha lai kei in ah, tua takah Sia Pau Khai zong, amah zong tua takah leadership, a leader and his vision cih tua aman subject khat gen ding a, zan ciang in ah crusade ah Sia Kam Hau tawh ci bang ko teng li kithuah in ah, hih ni nih ni thum sung Kawlpi ah hun kila ding hi. In ah hih sungah, committee chairman sepsak pen tu laitak i Kawlpi ah myo dawng un pai U Khaipi maw. Amah le committee mi 10 kithuah in ah, aman tua makaih in ah hih program a kibawl hi in ah, tutung pen lametna bang le Minister Pasian nasem peuhmah, hunbit Pasian nasem 500 bang sam leng cih kilunggulh in ah tua tawh a kisam hi in ah, tua sungah i siate zong pen, a lim tawh vak mai hen cih kai ve ua. No zong na thukim ding uh hiam thei khang maw? Amen. Bang ci i siate zong nikim zong tuam piak zo khol lo, huh zo tuan lo i teh. Hih ni nih ni thum teh i siate tawh tu khawm in ah, om khawm in ah, a thu lam a kimakaih bek zong hi lo in ah, an nek mahmah zong khat vei bek a limtakin ne khawm in, tu khawm mai leng hoih lo diam cih zong a kilunggulh mahmah hi. Hihte sung pan makaih cia pen, sia 500-te sung pan, a tawm pen bel a langsang a tamzaw phial pen, America bang ai kei Japan bang a tung ngei lo vive zong hong hi kha mai ding uh hi. Pawlkhatte, a kei bang dante pawl kum sim phial kong tung kha uh ahi zong a, a tamzaw pen hong kipai zo lo kha ding hi. Tua ahih manin hih i siate pen bang bai zong ei teng mah in ah, an nek kam khat, an kam lim khat mah cih bang dan in ah, hih leng i siate zong a ciu dam ding zong thahat ding, Pasian gam ah na kisem zo ding cih lametna kinei in ah, bawng khat vok thum bang go leng ci a kilunggulh viavuai ta ngial e. Halleluiah. An lim penpen, buhsi lim penpen, no Japan te an bang pen nel naknak zaw zen, kei bang pen an ne zo lo phial zaw lim luai cia maw. In tua bang dan an lim amau zong kham lamah siate bang pen tamzaw zong kine zo khol lo ve cia, a lim penpen lei leng cia a kingim hi phial mawk hi. Tua ahih manin ah a lunglut khat peuh i om le zong siate, antang ip khat ip nih a nek ding uh ci zong a kiguang thei veve hi ci. Kawlte pau leng, သတင်းကောင်း ပါးလိုက်ပါတယ်. Halleluiah. Tua pen na telkhiam kei a ding hi lo, i siate a ding na a sem nuam hi hang. Tua ciangin ah, a nihna paisuk ni maw. A dang khat ka lele ni. Hih a limte, tuam lak phot le maw, hih teng thum en pak ni na. Oi, hih pen nung pen. Hih en pak ni hih. Den ciang sermon sung zong pawlkhat gen ning in ah. Pasian in ah a beisa kum, ahih kei leh tu kum kipak lam in ah, koici dan a maipha hong pia hiam cih thu a gen nuam hi a. Tua pen ningkum kong pai in ah maipha ngahna thu gen hi a. Hi lo hiam mate, i ciamteh lai ding hiam? Tutung zong pen tua maipha ngahna thugenna, Mangte pau se leng a follow up lam tawm gen kawm in ah, het ding dan khat a pai ding hi hang. In hih pen ka pawlpi un ah, biakinn leitang ding a ka lei uh, ekah 10 leitang hi. Amen. Amen. Kipahhuai le ei thu um mite gualzawhna khat a kituat ahih manin ah, hih lim hong lat nuam ngiat hi. Takkung kung nga bang om in ah ithuai mahmah in ah, khamtung pan mah pai ciang takkung bang i muh teh, a nuai khawng bang a kizutzut nuam phial zazen ahi ve. Halleluiah. Tua ciangin a dang khat en lai leng maw, hua nawl lam mah pen hua. Hih tua a leitang ka va etna uh hi in ah, hong pai pawlkhat, a mai lam zong pawlkhat om in tua lawmteng zaih thei a kuat pawlkhat in. Hih pen Gauti kuen lui khat hi in ah, tua pen ekah 10 na kizuak leng, ka thunget uh zong ekah 10 ahih teh a kilei lian hi. Tua sungah a bang kihih nuam hiam cih, biakinnpi khat kilam nuam in ah, tua ciangin ah, tua mai in ah, tu kum sung tun ciah kik leng, bang hih sawm kau hiam cih leh, tua community center khat maw, tua pi 150 a zai. An nek nai ding hih bang dan a, biakinn sanctuary taktak ahi lo. Biakinn a zong a kizang thei veve ding. Na tampi a kizang thei ding cih ngimna tawh, hiah kibawl hi in ah, tua kawm in ah, bawlung tualpi khat a neih sawm hi lai kai ve ua. Halleluiah. No hih Japan a ten bawlung a sui ngeu diam bel thei kei, ko America khangnote bel bawlung sui no a diang kei ve. No zong na sui le team khat hong kisam thei lai ding hi. Amen. Tua ciang dena lim pen en pak leng. Hih pen bel, a pongsan dena lim biakinn sanctuary ahi lo, community center lam ding ka ci pen. Hih bang pongsan pian hi ding, ko lam a ci le, tua wall house style dan maw. Tua na sik, a pang a sik tawh kilum ziau dan. Hih bel kau ka sang ka nau sangte a lim khat ka zaih pong mawk hi na, et thei pak ding hi na. En tua le a dang khat dena attachment a nihna pen en pak sai ni. Tua ciangin ah, tua pan hong en aw. Tun hih a leitang ah, panet zai a, a pai kai ve ua. Hih ta huh pa hua puan vom sit pa, kei gei a pen, Filipino te hi na a man, a hih dan in koi teng hiam cia hua kinei, ka kigen gen lai tak hui, tua ciangin ah en hi. Hih bang a lam ki ti na, tua, ciaptehna bang tan sau hiam ci pi cu maw. Tua ciang khat pen. Hih takah i Pa Mang Bawi pawlkhat in thei ni mi lui lam tengin maw. Amah pen scale koi ci lak hiam ci hong soihsak kei ka zum ah. En zum khan sungah hih ci lak ding hi ci amah na mah buai lua a sem hi. Khat pen. Hih bang dan zong. Tennis kisat, bang ai ta gauh ti lo hiam mate. Hi zen ahi ve. Ka siam tuang na. Ina, i leitang tung hih bang dan hi ci. Tua teng ci nei le. Lungdam ei le. Ina tua ahih manin kuamah peuh na thungetna hong phawk un la America maban tampi, vai tampi nei hi ciangin ah. Koikoi ah hong ta se leng ngimna khat bek a nei hi hang. Amen. Pasian khat bek hi bia ngimna khat bek nei na maban khat bek mah a nei hi le hi hang. Tua pen Khazih le a gam a dia nasepna hi tawntung hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite in maban tampi nei, lawmte pau se leng maban limci tampi tak a nei ve. Halleluiah. Tua ahih manin kei bang pen hi tak kong pai ciang ka vai tampi tak nusia in ah, tua teng tai in ah tun kha khat khit ciang kei Kawlgam lam panin a kileh kik ding hi. Ina thungetna tawh kuamah pen phawk un cih zong hong gen phapha nuam ing. In den ciang zong hih vai zong a kisap le tawm khat hel toto ni na. Kha le guai Pasian kammal lamah pai pah ni. Hun tampi nei lo i hih manin ah hun hawm thawh bawl pian in ah kalsuan ding hi hang. Khai le Salan 90, a neu 16 pan 17. Hih Lai Siangtho lian pen a beisa kong pai in ah 14 panin ah sim hang a, tu tungin pen a follow up dan hong suak ahih man 16 pan 17 sim ni in ah, tua ciangin ah khawk dan khat a pai ding hi hang. Hehpihna tawh ka nung zui un. Na nasemte tungah na nasepna le amau tate tungah na minthanna vang hong kilangsak in. Kote Topa Pasian maipha komau tungah hong omsak inla, kote nasepna khempeuh hong tangtungsak in. Hih hi ka nasepna khempeuh uh ah hong mavangsak in. Halleluiah. Kha le guai, tu-in Haggai a lian 1 a neu 8 sim dih ni. 7 pan sim to zaw ni maw? Tu laitaka na omzia uh limtakin ngaihsun un. Tu-in ngual tungah kuanto unla, sing sui un. Tua singte tawh biakinn lam kik le uh cin, kei ka lungdam ding a, nong biak ding uh a kilawm bangin kei nong bia thei ding uh hi. Kei nong biak ding uh a kilawm bangin nong bia thei ding uh a kei ka lungdam ding hi ci hi. Halleluiah. Tuni i thubulphuhpi ding pen bel kilamkikna ci bulphuh ding hi a. Ahi zong tua kammal i pai ma-in ah, den a i gen ahi, ningkum a i thugen pawlkhat la kik in ah, tua kai kik nuam masa hi a. Ningkum a i gen pen bang hiam cih leh, Pasian maipha hi ngeungeu khia uh ahi ve. Halleluiah. A peuhmah in ah maipha ngah na kisa bek uh hia le? Tua pen hong kitang dot lo kha i le zong a maisak un la. Koikoi a e, i paipaina na khat bang i hih ciang, min bang ci muh pen thu tuam khat. A hiang ei mahmah i kingaihsutna, aw, Pasian in ah ka nasepna maw ai kei leh, ka paina khat a maw ai kei leh, ka hawhna khat a maw ai kei, ka innsung mahmah maw, Pasian i maipha ai kei, Pasian in maipha hong pia ve ci-in ah ei le ei i kimu thei ngei hiam? Amen. Tua pen a masa ei le ei kidong masa ding hiam? Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Topa in ah a nasemte tungah maipha vang hong pia ding hi ci mawk e. Amen. Tua ningkum hi thu na gen mahmah hiam? Maipha ngahna i cih pen a sem tangtangte pawl in ngah thei khol lo in ah a ngah nam khat om se hi. Halleluiah. Tuate pawl pen a sep luat man hi lo in ah, a maipha ngah man ah a nuamsa ding ta ngiat ahi ve. Amen. Tua ahih manin tuni a eite i kisappi khat pen bang hiam cih leh, Pasian maipha hi ei. Ngeungeu hiau ah. Amen. Hiah minam dangte lakah i tung zongin, mite bangin ah a pau thei lo in ahi zongin, mite bang a nasep i siam kei zongin, tuate bang cih mawk ding, i pu i pa khang ah i sep ngei lohpi, eite thanem in ah lungkham cip ding maw, hi zenzen lo e. Pasian maipha ei tawh hong om peuhpeuh leh, i siam loh nangawn a siam hong kimu thei lai. Halleluiah. Maipha ngah dan i cih pen tua dan hi. Amen. Hih thei lopi, siam lopipi mah hong kideih veve cih khong pen thupha hi. Amen. Tua ahih manin ah maipha ngahna i cih pen nang i hih zawh leh na hanciamna hi zaw lo in ah, Pasian i ompihna tawh na ngah thupha hi. Amen. Tuma kum 5 lai in ah ko innkuan sungah Pasian maipha ngahna tawh kisai a diakin ka zi tungah bangci dan hong om ngei hiam cih leh, aman nursing home a sem ahi ve. Supervisor ni in ah amah na en thei pha lo dan ahi ve. Tua ciangah bang a laigelh pen bang hiam cih leh, a lokim dingah laigelh hi maw. Supervisor ni in laigelh leh pen a tamzaw pen khat i gelh tawh a kipiu thei lel ahi ve. A thu a maw. Ni in a laigelh pen aman zong thei lo, amau schedule pen nitak nai 3 pan a kuan nasep hi na. Ni khat a lawmte nasep kisam ahih ciang a zingsang lam a va kuan leh lai khat na kisuang ci. Tua lai-ah bang na kisuang hiam cih leh, tua amah a theikhial supervisor te nih pen nitak teh hong kuan nawn kei hen ci lai khat na kisuang deuh lo mawk hi. Tua kisuan lam pen Nitak a kuan ding a supervisor te nangawn thei nai lo. Amau nitak kong kuan ci a mu ding hi pan. Ai mah zingsang a kuan khai ciang a tua pen lai mu. Lamdang sa. Tua ciang a, a lawmte ke, a supervisor te ke nitak ciang kuan ciang a tua lai mu mawk in a, amau mai mial kei in a, a siate uh kiangah ko kha khat bei dong semsak lai tua khit ciangin ka khawl a khawng pan nung ci ngen hi zaw e maw. Tua pen Pasian in a, ka lawmnu pen koi a maipha na pia hiam cih leh, a makaipipa nu, makaipi nu i mai ah maipha na pia hi. Halleluiah. A tua hanga supervisor te nangawn in a bawlsia dan, a bawlsia te gel tawp zaw in a, amah pen kidang zaw dan hi. Halleluiah. Pasian minthang ta hen. Hate Pasian hoihna khut beng a tawh muak i ve ni le. Amen. Pasian in a tate lamah a hum bikbek Pasian hi. Siam zaw tuan lo napi hang, Pasian min tawh i pai leh Pasian a tate lamah hong pang bikbek ta ngiat hi. Amen. A lawmte gel tawp, amah ciang. Pasian in amah a dingah bang ci honsak se hiam cih leh, ka lawmnu ahih mana zong ka phat luat bel hi tuan khol kei, a phat zong hi tuan keng maw. Ama nasep zong pen kei tua zah zong a thei khol lo. In, a tua a mi kepte khat in pen amah it ngiat e. Zan a lup ding ciang mah pen aman a lupna a puak kei leh ihmu lo. Tua hi cianga amah lo tawh tua mi khat pen lupna pai nuam lo hi dih mawk. Tua hi ciang a boss ten pen hih nu pen mi tuam dang khat hi cia na theih kik e. Amen. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Pasian in ah i siam a i siam kei zong hong ompih peuh leh i kep mi khat in zong ei hong it deuh hi. Tua ciangin ah i tunga uliante zong a tawpna pawlkhat zong hong haza mai kha ding hi. Hi ta se leh mi hazatna in nang hong sumsak lo ding a, Pasian i maipha in nang hong lamto ding hi. Amen. Amen. Leitungah koikoi pai zong hazatna om den lel hi. Gensiatna om den hi. No zong om kha nuteh, ko kiangah zong tam sem. Lawmte na, i Zomite tamna maw, buaihuai mahmah i cihcih uh e mite. Ko kiang pen Pasian hehpihna 4000 tang bang ei mi kipha tai ve. Tua hi cianga kigensia khop ding pen a kicing lua hi ta. Tua in gensiatna khong patauhpih mawk leng pen a kivak khe ngam lo ding mawk ahi ve. A hiang tua pen ei piahta nai lo, ei Pasian tawh i manlelna le a gensia nuamten antang zazen a gensia zong bang poi hiam? An huan man lo zazen a gensia zong bang poisa hiam? Gen ta peuh ven amau kam pen ei tawh kisai lo hi. Ahi zong ei i hih ding mabante a nawk kei Topa thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Tua hi manin Pasian maipha eite tawh hong om peuh leh i hihna khempeuh ah Topan kalsuanpih ding a, gualzawhna zong a kila ding hi mawk hi. Denin ah hiah i lim sungah i en mah bangin ah ka pawlpi uh ah biakinn leitang eka 10 ciah ka nget bang a kum 10 bang a pai hi ta mai ahi ve. Mite a ding zong nuihzak huai in a bang sum tawh lei ding hiam cih zong mah hi den kei a, tamzaw pen sum pia ta nai. Na lei ding cih tang koi pan a sum la ding hong hi pah hi ciang. Thu kingen ngen in ah December kha lungdam bawl ma lian taka tua den a leitang pen a kilei. Ei min tawh a suak ngiat hi. Halleluiah. Tua zah a manlang ding a zong kei a um ngam lo kai ve. Ahi zongin Pasian lampi honsak in ah tua leitang neipa in ah a na zuak lian tawh kituak ahih cianga va kitu kha hi. Tua va pen pai zong leitang kizuak lo ahih man i deih zong a kilei thei lo ding dan na hi. A hun a tunte Pasian in na sem in ah a leitang mun khat eka 80 i cih a zuakpa khat om in tua tawh kimusak. Halleluiah. Tua leitang lei in ah sacho ka bawl ciangin inn zong lei in ah sacho bawl ngei mai. Hong kibang lo khat pen bang hiam cih leh paisai mu tawh kisai thaidel ka bawl ciangin ah laibu hizah phial khat ah a sah laibu khat hong om mawk ahi ve. Kei zong lamdang sa e. Tu le tu in en man kei ni cin hun na ngah teh na en in cin ah American Title Company te i kepna sungah hong koihsak uh ahi. Kei bang tu dong pen a va en kik zo nai lo. In tua sungah na khempeuh tang pek a kei bang hih leitung i, hih leitang i tangthu teng khempeuh hih sungah a om hi ci maw. Koi pan a kinga hiam, koi ci hiam cih thu bang pen i theih lo le tua laibu phen a va en ding dan hi tua khai ve. In ka cih nopna bang hiam cih leh Pasian in ah eite maipha hong piak ciang a hun hun a nate hong mukhiasak hi. Halleluiah. Tua hi ciang ko bang pen a sumtang zong om lo, koi cih ding, ngaihsut ding tampi tak a om ei. A leitang leikhiate a building lam ding om lai, sum a kisam to ding vive, tampi tak kisam to ding vive. Tu no zong pen mailam ciang zong biakinn zong nei nuam kha ding nai ve, hi lo hiam mate? Hih pen ei a hi lo mawk ahih ciang hih tawh lungkim ding cih bang thei lo ding hi. Hi lo hiam mate siama? Amen. Kitawmtawm ta maw? Amen. Tua ding ne tawp thei nai teng tawp ding mawk hi ve. Kibutsak sawm ta ahih ciang a. Amen. In biakinn pen ko kiang bangah pawlkhatte ci e maw? Ko khua bel hi tuak kei, mundang khuadang khawngah bang kici gen hiam cih. Ei min tung dante na biakinn lui pawlkhatte a va kikhawm in ah ci ahi ve. Pawlkhat tua biakinn neite bang pen a biakinn gol mahmah in amah mi 20, 30 khawng bek pha ci. Teek kei ta. Pawlkhatte bang ci hiam cih leh, hih biakinn neite amau teek mahmah ta hi ci leh pen hih biakinn ei a ding ci maw? Mawk peuhmah. A tuate sih mai na ding ko thu a na ngen simsim khawng a hong pial ahi tam ci nop phial ka ta mai ve maw? Tua zong thu tuam khat hi kha in te maw? Ahi hang tuate ta kei ni zong Topa kiangah thu ngen leng biakinn thak zong en lam thei lo ding. Amen. Ahi ka golpi khat i nei lo kei ding maw? Topa in thupha piak peuh le. Halleluiah. A huate sih tektek zong kul se ding maw? Mate. Hi lo hiam mate? Tua hi ciangah mite sih tektek zong kul se lopi, Pasian thupha peuhpeuh la dang khat zong mainawt lo kei ding maw? Halleluiah. Tua ciang Pasian nasepna kiciangtan lo ding a lai sak mah bangin ah na up na muan gamsa na ngah hi a ci lel ve le. A mite a sih tektek ciang pek a buang nei zong tua zong lampi khat hi ve. Si lo a lampi khat kihong thei ci zong na up leh tua mah zong lampi khat hi veve lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Haggai in bang ci hiam cih leh mual tungah kahto un ci ahi ve. Mual tungah kahto un. Singsui ding ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Ko pawlpi na tu kum pen bang bulphuh ka hiam cih leh kilamthak kum hi a ci. Kilamthak ding, bang munah kilam ding hia? Khatna Pasian tawh i kizopna innkuan suahna kilamthak ding hi a. Amen. Ningkum a bang dan cih bang tua model pen phiat ding hi a. Halleluiah. Noite ka Japan ate kha 6 ciang maw, puansilh bang pen fashion ci om den hi ven maw? Tua thak a thak pai ve, diakdiak bang pen pasalte zama nungak note bangin thei zaw lai ve. A hoih nono khedak khawng puansilh. Pawlkhatte bang a tom theithei cia kipan maw, tua tua a khet mi dan e. Tua kipai toto e. Tua pen a kua sawl hi zenzen lopi a hun zui a na kikhel toto hi len ve. Tua mah bang ei zong a hun zui a Pasian tawh i kizopna pen i thak suahsak kul ding hi. Halleluiah. Ningkum a model mah nungzat le pen na model pen kum khat a lui gige hi mawk hi. A taktak a model luipi zang ang pai hi mawk nai ve. Amen. Ka cih takpi. Eite na dangte khawng pen a thak a thak deih diau lo hi ve. Ko kiang ba ci le mawtaw thak tu kum a cih khawng pawlkhat in kinei hi. Tua puansilh ni teng kei bang bel tua bang a puansilh a uk lo zong kai diam bel te khel papa kol keng ina Pasian e bel puan zong kek mengmeng lo i cia maw. To mahmah te ina ningkum a nong muh teng mah zong i kha pai thei laitak maw. Ina a tua zah zong ki-uk khol lo e. Ai a pawlkhat ten ki-uk ai cia kikhel papa. Maw sa nang bang bang lo a thak i deih leh tua i mah hi. Tua dungzui in a Pasian lam tawh i kizopna zong thak suahsak ve ni he. In a pualam bekbek thak suahsak maw? A sunglam zong e, halleluiah. Na kici deuh hi na sa hian. Na gei a te ken. Na ci ken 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 na gei a te na ken. Hi na sa ve kia ci khat na ci deuh ci maw? Tua kisa mi e. Khat veivei. Ei a pualam bekbek pua ci ta pua zong pua ding mah e. Ei a sunglam zong thak suahsak kul zel hi. Amen. Ei pen a sunglam tawh mah pua ngei lo ta lai a bek mah cici maw? A pualamte ciangah a kilte na maw khat vei mamsak zel, engsak zel ci mah tuamtuam a khel kei maw? Thak suahsak zel hi leh Pasian tawh i kizopna i kha dinmun zong e a thak suahsak thei Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tua hi eite i hih kum thak sungah i kisappi pen en a lui teng bek zat sawm i thak suahsak nawn lo teh nate pen i zatzat sawm le zong kisia thei hi. Hi lo hiam mate? A lui nate bang cia Lai Siangtho sungah kikhel in a thak a piang zaw ci leh na lui mah zangzang lai a thak zang nai lo maw? Hi lo hiam mate? A lui nate kikhel a thak piang zo ci ngian maw hi pen Paul in a. Tua hi ciangah pen a kisap leh i khem kul hi. I model te, tun na hi taka zong pen, praise and worship bang, tanglai in ah, hih bang guitar te i zat zia suak lopi. Maw taw. I pu i pate hun lai ci se, ni na gam na gen deuh pian leh maw. I ZBC lam mah tawh kipai lel lo maw. Do le mi fa tawh mah kipai ven mate. A tu ciang tua dan sang a pen hiah, music teng mah tawh i kilawp ziahziah ve. A tawpna, hih teng bang a om kei leh bang, kikhopna vai thei lo pial zah dong dia kituat tai mawk lo. Ka cih ciang, tua zong hi khin sam kei maw. Ahi zongin ah, i hun pai dan hong kikhel e. Hi lo hiam mate. Na kikhel zui a kipai toto hi mawk hi. Tanglai a te tun zang leng. Sia Pa Pu in ah, a gen ngei khat. Ka nuih le za e, hi la sa mahmah kei. Ko kiang khat vei. Tentan pia in ah. A khua bel hong gen in cian nawn keng in ah. America pawlpi khat ah ka va pai. Ci ei. Tua pawlpi ah, a pawlpi mite pen, uang ni ve hi mawk, khangno om peuhmah lo. Tua ciang ka dong ci ei. A no hiam putek, pitek ni ve bek om mawk. Na khangno pian om nawn lo. No teng si leu teng bang kuan hi na mau sot ding a koi ci dan hiam. Khangnote bek kikhawm lo ding hiam ka ci leh. Hong nui khutkhut mawk uh ci ei ve tua putek. Ka kil lamdang san ka dot takpi man tua leh amah bang ci hiam ci leh. Ci ei. Ko maw, hiah ka pawlpi sunga ka fa neih teng uh a nge teng a nene kai ve aw ci maw. Maw khin hiam. A tuate tawh ko midang kisam kei uh ci au. A ko teng in neng tuate tawh ko pai le lo mi lo khangthakte ko pai lo kisam kei ci maw kai ve. Tua pen a man a man takpi ngen hi maw kai ve tua pen maw. Sia Sem Pa Pu in ah. Tua ka ngaihsut ciangah khasiathuai e. Ei, amau tua tua nundan a tuan mawk e, tua ci lam mawk e. Tua ciangah na lungsim sung na lak dan koi dan hiam? Mate. Na Pasian biak dan amah a Pasian sangah tua taka a meteng tawh a nundan lialia kituah lialia ding uh pen thupi sak mawk hi. Ei a pen tua sang a nungta Pasian tawh i kizopna mah a thupi sak kinken hi. Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Tua dungzui in ah Pasian tawh na kizopna hong man nak leh na zi na ta tawh na innkuan sung kizopna a thak hong kibehlap hi. Mi tampi tak a Pasian tawh kizopna lamah kilamthak thei mahmah lo ahih manin a zi a ta sungah a pasal tawh ahi zongah a innkuan sung kizopna te kilamthak thei lo. Tua pen mi tampi piaktana hi. Tua ahih manin eite pen i kilamthak kul hi. Lai Siangtho sungah mualtung kamah sing sui in a ci mah leh bangci sui ding, nang deih dan a na sui ding mawk hi tua sing pen. Sing lettama siamte in a sui uh teh a hoih theih ding a sui hi. A etlawm ding a sui. A hoih lo teng satkhia in a hoih a bawl uh hi. Halleluiah. I maban ah na sui ni kalsuan teh a hoih lo teng paikhia in a hoih theithei ding, a hoih lo nate mah lam thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. I pawlpi sungah i kilamthaknate, i pawlpi sungah i kalsuannate, koi cih ding cih pen a hoih lo teng satkhia in a hoih ding a bawl thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tuni i pawlpi bang tun mailam teng khang ding hi. A khang ding i um hia le? Halleluiah. Tua i upna pen letpih a ciah kul hi. Amen. Koi ci khang ding hi mawk hi tua pen. Ko sang ka kau ciang ua church growth tawh kisai pen khantohna nam thum kisin hi. Lo hiam a ci siam a. Nam thum kisin ahi ve. Khalam khantohna. Pawlpi khantohna. Khalam mi piangthak ngei lo khat hong piangthak in pawlpi hong lutna tawh khantohna khat om ahi ve. Tua mah banga mundang pan hong lal khat tawh zong pawlpi khantohna hong om e. Tua ciang a thumna pen bang hiam cih leh tu tunga no pawlpi a dingah lettui ciah khat in hi ciah ko khat ahi ve. Thumna pen. Halleluiah. A mundang pan hong pai na se kei leh nungak tangvalte Topa'n thupha pia hen la. Halleluiah. Zi nei un, pasal nei un. Hi mawk hi. Amen. Amen. Tua pen a dang hi lo. Nau suak ding hi lel hi, tua tawh khangto ding hiam? Halleluiah. Amen. I thukim hia le? Thukim te kut beng mi dei. Tangval te kong nak pen leu kim. Ko pawlpi ah nong a antan thungen a nupi teng kiangah naupaite a ding thungetna nei ni, bangzah pha hiam ci-a ka simsak leh 11 pha zen ahi ve. Sitsiat zen a. A mundang pan pai kei zong a pen A tuen pana khang ding pen 11. Kum khat sunga 11 a khang ding mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua pen no zong hi ta le tui zang thei lua hi uh teh. Amen. No tangvalte, nungakte, na ngaihsutna uh siangtakin Topa kiang ap le uh cin. Tua kong gen a thumna pen no a ding zong hi lel ding hi. Amen. I pawlpi khan nading zong hi lel ding hi. Tua man tua dan tua zong pawlpi khan nading zong ki-support thei veve hi. Halleluiah. Hi lo hiam mate? Tua hi na khantohna pen nam tampi tak om ahi ve. Tua ciangin eite in i hih theihna bangin ah Topa a dinga kalsuan hi peuh leng, zi deihte zong Pasian pia lel ding. Pasal deihte zong Topa in pia lel ding hi. Thumthum kei un, ahi zong Pasian maipha na zong un. Halleluiah. Amen. Pasal hoih, zi hoih khawng na deih leh antang bang thu na ngen leh cin manlang zaw lai ding ahi ve. Halleluiah. Lo teng kong et ciang man thau thei sa pian. Lo pawlpi pen thau ngiat uh teh. Nan ka mu lim hi ding hi. Halleluiah. Tua zong a sia hi kei maw. Ahi zong antang in thu ngen leng pen i upmawh sang kigawng zaw hi. Tua pen a man hi. Vitamin om lo pai cia maw. Ahi zong kha lamah vitamin na thau mahmah thei. Ei kha lam pen a thau mahmah ding hi. Amen. Tua dan a ei kalsuan nuam hi. Tua hi peuh leh Lai Siangtho sungah bang ci, thungente in Kawlte pau leh bang ci, tai ui kong daw ya ya hi. Zen ahi ve. Thungente pen a hoih zaw kipia hi ci hi. A ngen pha lote pen a lua khawngah a nengneng ngah ding hi. A ngen taktakte pen a hoih zaw ngah ding hi. Tua hi mah tangvalte, thu na nget leh Topan nang a ding a hoih pen khat vaihawmsak ding hi. Amen. Nungak khawng mah na deih om le pen hopih pah lo ding hi zaw hi. A Pasian tawh na pi le phot ding tua thupi hi. Amah pen Pasian nei hi lel hi ve. Pasian hong pi le cin Pasian a yes hong cih le pen a dangte pen hong kikhin didit ding. Cikmah na la pen lo pipi khawng pen u aw kai nong aw in la niangtui pen ngawk ci lai. Tua khawng hong mawk ding hi. Halleluiah. Ka cih takpi tua pen a kilawm zan a kigen lo ai thei thu thu hi mawk hi. Ei zong pen tangval pan a khangkhia hi ve. Nong ken he siamang mama zun dong leu cin. Ama i hong gen ding hoih zaw lai ding, kician zaw lai kha ding hi. Amen. Tua ding kum a i gen khan a pho leng Pasian in a maipha hong piak ciang pen hong angvan in a hong tuambawl hi ci ve maw. Tua takah ningkum a i gen i phawk lai na, tua a tuambawlna mun pen ahi ve. Zawzen a, halleluiah. Nungakte man hong tuambawl hi ahi. Amen. A tua hi ve a kum zungzung pen. Amen. A maipha pen i kituambawl se pen a nopna tua a feeling pen tua hi zaw hi. Amen. Tua ciang pen Pasian kiangah thu ngen le lampi kihong thei mawk hi ve aw. Tua hi ka biakinn leitang lei bang pen a sum le pai banah ka lak ding ciangah nidangah ka mawtaw lei nading uh a dollar 10,000 ka leitawi le hong pia nuam het lo uh e. Hih pen biakinn a ding hi ve aw. Kha khat in zong sum tua zah ngah ciang ut peuhmah lo. 10,000 pen lei tu zo tawi zo kei nung ci tua hi leh ka pawlpi sunga men papi makai teng tawh ki-om in ah, amau tua le sia a sum tangin lom lei vet ni ci-in ah, leitawi nawn lo in ah, a sak zau 10,000 pia vet lele. Halleluiah. Amen. Ei, tutung ciangah bang thu om lele hiam cih leh, tua leitang lei ding ciangah a tua sum 10,000 sang a tampi ahi ve, a lompi khat piak ding. Tua pen hong leitawi nuam lo, hong leitawi, kong hihsak nong ci maw? Kisap zong tampi ngen lo lel. Na pawlpi in website nei hiam cin, nei lua ung cin gen. Tua in thu tampi tak gen hi siau lel maw? Halleluiah. Tua hi sum siau in, cin ni ciangin ah khang nuam na hiam, lenmat thu nuam na hiam cin, tua a ning bawlsak in ah, a kihto ziau, manto ziauziau hi. Halleluiah. Amen. Pasian in maipha eite tung om ciangin ah, Pasian in lampi honsak in ah, cikmah i ngaihsut ngam loh ding zah dongin ah Topa in lampi teng honsak. Tuna ka leitang tungah inn lam nading pen, community center ka lam nading pen mi 500 pan 1,000 bang a ta ding a ka lam sawm uh hi. No zong pai le ciang a ta thei veve ding a kituat hi. Halleluiah. Tua ding a pen sum teng li teng nga bang bei ding ci mawk hi. Ken tua zah tam en a lo a ci nuam kei e. Tua zah pawl bei mawk ding hi ci ci uh e. A tawpna hi ta se le Topan deihsak le i lam kul mawk. Halleluiah. Amen. A sum lamsang a ut zah bei zongin a kisap leh lam kul mawk hi. Topa le a gam a dingah vaihawm hi ve ang. Halleluiah. Pasian le a mite a dingah vaihawm hi ve ang. Tua hi pen nu le pa u le naute, Pasian i a dingah a haksa lua cih bang na khat bek om lo hi. Amen. Tuni-in ah bang pen haksa sa i hiam? Tuni-in ah i nasepna lungkhamna nei maw, ahih kei leh i innkuan sung vai maw, ahih kei leh i damlohna vai maw, bang lo khat hangah buaina i neih leh tuate sangah a lianzaw Pasian i te nei lai hiam? Halleluiah. Tuate sangah a lianzaw Topa nei hiam? Pasian minthang ta hen. Tua ahih manin ah hih lai munah i ngaihsut dingin ah Pasian in a tawntungin eite pen amah tawh kizom dimdiam ding deih hi. Hih tawh kisai in tawmkhat Pasian i kumpi gam sunga nuntak zia tawmcik khat ka gen nuam hi. Eite pen Jesu Khazih a umte i hi a, the kingdom of God sungah a nungtate i hi. Halleluiah. Pasian kumpi gam sungah nungtate i hih manin tua kumpi gam i system i theih kul hi. Amen. Japan gam i tun ciangin ah, a Japan te ngeina le Kawlgam pen, ko Kawlgam a zong tua ciuci bang om thei lo. Amau tat dan a tat kul hi mawk hi. Hi lo hiam mate? Zanzing pen hiah Sian Kim pa tawh, Sian Peng tawh lamsian pai ni cin hi e, no le cin kian a nung a zui pah. A ko lam tat dan pen lei a kan mawng hi mawk ahih cianga, a inn pan a ka pusuah cianga aman taklam ang kiheipih leh amah hua lam pan ang pai dingding e, veilam kat a pai maw. A kian a tua pen va phawk pak lo ka hih cianga kei taklam a kihei phei ziau. Ai lo, mawtaw khat tawh kibai na lelan mawk kai ve hua. Nuai pai kia pen system tuam ka ni mawk kei cina tuak saisai ke hi maw. Gam khat le gam khat a system kibang lo. Pasian kumpi gam ah zong eite, the kingdom of God i cih Pasian kumpi gam sungah om i hih ciang, tua kumpi gam i system zui-a i kalsuan ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Dena i gengente tua kumpi gam sung nuntakna hi. Tua Pasian kumpi gam sungah thu um mite pen bang tawh nungta kalsuan hiam cih leh, hih Japan gamah buhsih ni a nungta in kalsuan hiam? America pangmo tawh nungta uh, ei mite mah buhsih mah ka na cici lai uh a maw, a hia Mikangte mah pangmo tawh nungta uh. A hiang Pasian kumpi gam sungah nuntakna pen ka midikin upna tawh nungta ding hi ci hi. Amen. Tua pen Pasian kumpi gam sungah nuntakna hi. I manah an nekna hi tua. Halleluiah. Tua hi leh thu um mite in ah Pasian zia bang tawh nungta i kalsuan theih nading, ahih kei leh dena i gengen, inn lamah, building lamah Pasian adingah i kipatsak theih nadingin Pasian zia tawh tawna i kalsuan theih ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua sungah eite Nipi ni in ah sumpi khia hiam? Sawma khat ahi zong khia hiam? Ahi na leh ko pawlpi bangah pen sawma khat khiat pen khauhsak mahmah hi. No i tak na bang cih ding uh hiam? Bel thei keng, kei bang pen ka pawlpi upate ke gen lian kai ve. Sawma khat a khia lo peuhmah sumpi dongin na zang kei un ka ci. Hiam aw. Tua pen no pawlpi in, no a tawh kibat kei lo nung tel siam un la. Tua pen ko i pawlpi system khat ahi ve. Bek tham lo. A man kei leh sumpi na simsak kei un hi lai ve. Hi mawk ngeu. Tua pen ko upate ke ka gen lian ahi ve. Bang hang hiam cih hih sumpi pen Pasian a hi. Pasian tawh kisai hi. Pasian kumpi gam sung i kizopna om hi. No hi Japan kumpite kia a gam sungah na semsem in ah a khawn na piak ngei kei uh leh gam mi hoih in tuat lo ding uh hi. America bang om se hiam cih leh gam mi suahna khat om ahi ve maw. Gam mi suah ciangah a dot khat uh pen bang hiam cih leh a khawn na pia ngei hiam cih khat dong uh ahi ve. A piak kei leh tua lauak ah a yasite na bang gen hiam cih leh naingan ta pia lo thei lel ahi ve maw. Nang pen na dik man, na hoih man tawh gam mi kong pia uh a ci uh ahi. A khawn pia ngei lo peuhmah a pia nuam lo uh hi baw. Tua hi a Pasian kumpi gam sungah eite a neu penpen, a tawm penpen, sawma khat le cik piaknate tawh a kipia ngiatngiat ahi ve. Tua bang i piak cianga khanglui omna dana kipia zong hi lo. I piak ngiat pen a kilungdam ngiat a kipia hi maw. Halleluiah. Amen. Den ciang sumpi donna nei dih ve maw, ahi na le. Tua ciang bangin ah, a lungdam ngiat a piate hi ding thupi hi. Nu, siapa nung ci ai ciangin lau pipi a pia ci bang. Ana pipi a, patau pipi a pia ding. Lungdam ngiat Topa, sum ka piak theih manin ah sawm ah khat a pia thei ding thupha nung pia lungdam ngiat ciang. Khia sia sia thei mawk. Ei a te pen tu khang ciang bang hi lai hiam cih leh, sawm ah khat bek hi lo. Itna tawh kilam pawlpi innte i mah bangin a val bang i piak ding a kilawm sa lai. Lawm bang i ngaih lai-ah i lawmnute bangin ah, pa ahi zong bang lo khan nget le pen haksa sa lo bek tawh a val bang a kipia nuam lai. Zate. Amen. Tangvalte ahi na le. Amen. Ka pate nek song ding, ka puan lei song ding ci a. Ken tua sanga tam zong lei sak nuam lai. Halleluiah. A itna in tua thu gen mawk hi. Tua manin ei a pen itna tawh a kipai kalsuanna hi. Halleluiah. Tua hi manin sawm ah khat cih thadah a val nangawn zong Topa kong piak zawh bangbang it nei kei ning a cite hi. Halleluiah. Tua manin sawm ah khat khawng tawh a phunphunte kizenzen lo. Tua manin ka pawlpi zong Topan thupha pia in ah sumpi khiat pen kiman mahmah. Nidang lai bang pen tuma ka kipat cih lai bang pen kipia lo mawk. Bethel lo bang om lai hiam cih leh, a pia pia pen inn lam a khak den e, inn lam a ka siate uh a ding cici mawk. Tua ciangin Pasian in a inn lam a siate pen amau tawh kituak ding pen a pawlpi mite a vaihawm sa Pasian a koih ahi ve. Nang hih lai munah pawlpi mi na hih na siapa a dingah, hih pawlpi a dingah a vaihawm le Topa no tungah tavuan pia. Halleluiah. Tua hi lo, inn lam khawng nang vaibuaipih kul zenzen lo, a huate ama buai ding hi ta lai. Amen. Tua pen ka pawlpi mite an thei ciang pen tun man mahmah ta hi. Halleluiah. Amen. A hua lamte amau le amau na buai hi lo ta. Tun Pasian thupha pianah mahmah na kisawt ziazia hi mawk hi. Amen. Tua pen ei munah ei Topa hong sang thei ci thei peuh le Pasian tawh i kizopna munah na man mahmah leh tuate khempeuh a ban zong ngah to hi. Tua hi munah Billy Graham bang gen hiam cih leh Pasian um thu um mi khat pen a neihsa tawh Pasian tungah a thuman leh a nuntakna khempeuh koi khempeuh ah Pasian tungah man zo pan ding hi. Halleluiah. Tua hi munah Pasian tawh eite hoih takah i kilam theih leh thungetna ah maw, i Lai Siangtho simna ah maw, ahih kei leh i sumte mahmah ah maw, Pasian tawh i manna leh Pasian eite thupha pia ding hi. Halleluiah. Zomite pen en gengen in thupha ngahte a cici ve. Ahi na leh thupha ngahte i nuntak bangmah i nuntak pah kul hi. Amen. Zomite thupha ngah leh Pasian a dingah a it sik thei lo ding Topa thupha pia ta hi. Halleluiah. Pasian a ding a piakhia ziahziah zote ahi ding thupi mah. Tutung kong paikuan dingin ah khangno nih le thum in hong khai ta. Amau zong nei het lo ding hi. Sia aw, na mong phu ding ci-in ah 50 za khat hong kuan vanvan ve. No nei na uh hiam? Sia aw, na zang in. Tua bang ka muh ciangin ah i neih le i neih nai lohna hi lo zaw in ah i lungsim sung pan i piakkhiat nopna hi. Amen. I piakkhiat nopna hi, i deihsakna hi. Tua ahih manin ah Haggai in ah paito lo mual tungah singsui un. Bangci sese hiam cih leh tua tawh biakinn lam le uh cin kei ka lungdam ding a nong biak ding uh a kilawm bang nong bia thei ding hi ci. Khat veivei Pasian i biakna Pasian zong na lungdam khol lo thei mai. Lai Siangtho sungah nong biak uh teh kei ka lungdam ding hi ci ngiat hi ve. Ahi na, Pasian lungdamna biakpiakna, Pasian lungdamna piakkhiatna hi ding thupi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Pasian lungdam ngiat leh na khempeuh ah, na khempeuh ah gualzawhna om ding hi. I nget sang a lamdang zaw zong Topa'n pia thei lai. Tua ahih manin ah Topa Jesu tuiphumna pan hong din toh ciangin ah vantungah aw khat in, hih in ka it ka tapa, ka lung hong kimsak pa ci ngiat hi. Amen. Pasian lungkimna i hih khak ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian bia nong pai pen Pasian lungkimna hi ding thupi hi. Halleluiah. Na kici deuh na za hia? Na kici deuh na za hia? Na kici deuh kei ngen kei la na gei a te na hi nuna. Na za hia na kici deuh ua. Halleluiah. Khat veivei pen ken kei la na pen i lungsim pen mun dang tung thu kei ngen bang hiam tawh kithei lo thei mawk ahi ve. Tua ahih manin na za hia ci i ki-remind kul zel hi. Halleluiah. Kisam hi e. Eimah le eimah ki-remind kul hi nge. Tua ahih manin ah a thupi a bang hiam cih leh Pasian i nasepnate i hihna khempeuh Pasian lungkimna hi ding thupi. A tawpna na piakkhiatna nangawn zong Pasian lungkimna hi ding thupi. Halleluiah. Nidang in ah ko tangval cil lai in ah siamangte tawh ka sang kah cil uh a, 78 kum lai pawl hi ding e, tua hun pawl a Lai Siangtho sang kah ding tata pen tan 10 ong lo tata kipuak hi mawk. Siang gen taktak leng nasep ngah zo lo dia kituat teng en seng lamah kipuak hi. A hiang ko khang ciang tua pen a bei hi ta hi. Amen. Amen cihpih mawk ve ua. Amen. Ko peuhmah tan 10 ong zo lo khawng Pasian nasem hi peuhmah lo. Kha takpi. Ong lua lai mawk ai ve. Ong veuveu. Nungakte ngai mahmah hi lai ve. Tua nungakte nangawn pen ka hun kipia lo hi lai ve. Tua nangawn. Zawzen. Amen. A tua ko khang ciangah Pasian in a tembaw tate tawh pia hi. I lian ta hi ve. Lo e maw ci siapa, siapa. Ne la nga la i lian mawk ta. Tua Topa nong paisak hi mawk hi. Tua ci nong na bang ci. Pasian maipha i pum tung in ah i hihnate Pasian lungkim peuh leh, Pasian hong lungkim peuh leh. Hi zen ai. Nang pen en sengah cih bang om nawn lo ding. Na ut le nang a pai dih bel kuamah puak pul. Ka tau pen nasep zong mu zo lo ding, sia hong sansak un cia. Ka dawh lianga sangah admission khong va nget kul lo ding hi. Pil tengteng a Pasian na sem ding hi mawk hiang. Nidang lai upmawh thu tawh na kisem, tun ciang na thei vinven sang a kisem ding. Halleluiah. Mite gen peuh zaksawn a kinei a, tun ciangin ah Pasian gente bek a kigen hi zaw hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tun khang ciangin ah Pasian lungdam bek tham lo in ah Pasian mahmah deihna bangah Pasian i biak theih ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Pasian in ah tua hi leh kei nong biak ding uh a kilawm bangin nong bia ding uh hi a ci leh. Hi lo hiam mate? Pasian i deihna bang tawh kituakin Pasian a bia thei ding Topa'n thupha pia ta hi. En pen Sia Ui Cin bang ci gen kei hiam cih leh, no Zomite pen ci ci ai ve, ken bel a ka galzak sawn bek hi ve ni na. No Zomite pen githa khat om le pawlpi khat kipan ding ci pah den se. Za se. A man tua dan na moi ze le. Githa khat om le pawlpi khat ding ding ya. Lo bang bel i sam dia, kei nong sam. Ina, a thu a pawlpi i nei ahi zongin ah Pasian i theihna tawh kituak biakpiakna nei thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tuni-in ah Japan a om ZCF te Pasian deihna tawh kituakin biakpiakna a pia theite i hih nak leh Pasian in a mite tungah thupha hong pia ding hi. Mi pawlpi tuamtuam le tuate ei piahtana hi lo hi. Ei piahtana pen Pasian tawh mantaka i kibiak thei ding, Pasian mahmah deihna bangah i biak thei ding, tua pen ei piahtana hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa mantaka i biak theih nak leh i ci zong dam ding hi. Halleluiah. Leitungah kumpite kamciamna nei teh a gam a dingah amau bang ci hiam cih leh, ka gam cidamin hau ta hen amau ci den ahi. Amen. Tua takah ei a ding zong a pai ve amau cih pen. Hih gam pen cidamin hau ta hen hi den mawk hi. Tua mah bangin hih pawlpi a dingah cidamin hauhna om ta hen. Tua nak cih teng usa te Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Mah tuate kong pen bawh lek lek kul ahi ve. Mah kigen kik kik thei om lo maw cih lian lian a phek sa lian ding hi ve. Tua na ning kum ka gen khai Pasian in a hopih lian khat pen. Khaipi aw, na mite tungah na piak letsong pen na kam tawh na pulak khiat kammalte hi ci Topa. Tua na bawh khak leng lo pen tua pen letsong lian lian ahi ve. Halleluiah. Hih van dahna kiletsong pen siate vanzat hi lo ahi ve. Siate pen kama thupha piakte pen ahi ve tua pen. Halleluiah. Tua hi mah tangvalte a kigen leh ei ci pah lian man lian in. Nungakte kigen leh ei ci pah lian. Nui nui se la deih lo seng lua hi lel cia maw. Halleluiah. Man pah lian ding, amen. Tua pen ei a hi ci pah pah ding. Tua pen i cidam nading ei a hi ci man thei pah lian lian mawk leng. Tua pen ei tung hong tung ding hi. Halleluiah. Midang piak kul lo, i vengte zong kipia lo ding. La i sa ve leh hong paisan khen mi hi Topa. A hiang na bawh lek kei leh hong paisan kha ding. Tua timing om hi, God's timing ci khat om hi. Tua timing na bawh khak kei leh hong paisan kha ding hi. Nang pen a ei bangte pawl la kuaman deih lo a ci a thum thum tau tau a na om leh bel hong paisan lel ding hi. Ka cih takpi, Pasian sungah thumthum tautam, aw, lungdam na sin Topa na thupha ngen lo. A man kha ziauziau te na ngah dih le lai. Ei bangte pawl la kuaman deih khol lo a cicite khawng pen a deih lua na hi zaw ina. An tuate pawl pen kicaw tua ding kikhen tu. Amen. Amen. Tua hi mana tawp dala pan bang gen nuam ka hiam cih leh, nu le pa, u le naute, Pasian inn lam dingin tun hi pawlpi in zong ngimngim ta ning te. Na lam ta uh. Halleluiah. Amen. A lam zo dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Midangte ci tektek kei ni. Nidang lai ko pawlpi ah Mikangte khawng i huhna khawng koi bang siapa in ngah tam cici mawk huai. Mikang kul peuhmah ken Topan nang thupha hong pia nang bekbek in zong a lam thei dingin tua hi ka thunget ka ci. Bang hang ni biakinn lam ding ei a ding pen mi suansuan hiam? Ei a lam thei ding thu ngen a hi lel lo hiam? Halleluiah. Amau tawh kibang a, amau building te a om a, amau an nek bang deng, amau tawh vai kuan khawm, amau bang hang pia tuam ding hiam? Ka pawlpi aw, ka upa pa khat in a bang gen na sia aw. Ko innkuan in bel Topa, ka biakinn ko innkuan hong lamsak in cia thuang in. Halleluiah. Hih tak a ei le na om uh hia? A om zaw om kha ding hi, den lam ciang kiho le maw. Halleluiah. Ka cih ciangin ah, midang kul lo hi, hua Japan te khat, hua mihau pa kul lo hi. Nang Topa mihau a ngah thei lo hi. Amen. Aw, kei pa, Topan thupha hong pia. Hih biakinn lam ding na cih leh tua na lungtang Topan thupha hong pia. Hih building pi bia vua sang a lian zaw Topan pia. Amen. Pasian i thupha a ngah dingte a taltang ah bangmah kiciamteh tuan lo. A lungtang ah a ukna Pasian in hi lo. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in mihing lungtang in a ci bia leh Goliath i liat venvanna en hi lo a, David lungtang a om a lungsim Pasian en hi. Halleluiah. Nang pen David bang a neu tawh na kimuh leh zong phamawh kei, ahi zong na lungtang a om lungsim Pasian en hi. Tua hi peuh leh na biakinn lam sawm uh Topan pia lel ding hi a. Amen. Zong sawt nawn lo lai lel ding hi. Amen. Ningkum hih teng panin ah Malay ah ka va ban phei leh, Malay ah bang gen hiam cih leh, mi 1000 ta biakinn lam sawm ung ka cih leh, Malay ah Christ Mission Fellowship te, ei mite mah hi, diakdiakin sanggam Tungzang lamte tua tam in ah. Tua tak a thugen khit ciang a, a upa pa khat in ah hong pai leh, Sia aw, tua na vision na khel in hong ci mawk hi. A kiphiam lai zang. Bang thu bang lai hiam ci leh, bang ci in maw, 1000 tat nading na cih mawk. Ko hih lai mun a tu lian ei kampau sinsen a om pen 25000 kipha hi. Tua sang zong tam zong khai ding hi. Tua sung pan a lang bekbek no kiang ang tung leh tua teng kua kikhawm mawk ding hiam, 1000 tat te a na lang. Na khan in ci mawk ahi. Ka hoi sai tua pen. Kei bang ka bilong puak lak sia sia na hi. Hih bang kammal ken sa ngei lo hi. Ka upate nangawn in zong pen 1000 tat ding pen hong gen lo hong lian lua sa nuam phial uh hi. A man in kong ci mawk ci. Lamdang bang san ka tun kik ciang gen ta kai ve. Ei, 1000 ding nawn lo hi mawk ta. 3000 a ta ciang bang lam ding hiam hi mawk. Halleluiah. Sanctuary lam ciangin 3000 a ta bang lam ding hiam ka ci. Amen. Amen. Hi lua hi. Tua na Pasian sem hi. Tua na Pasian hihna pen ciangtan se dah lel ding. Khan lel ding hi a, halleluiah. Pasian sem lel hen cia upna tawh ap lel lel ding hi a. Amen. Tua hi manin nang zong tunin na upna pen Pasian suan na koih lel nak leh Pasian hong sem lel mawk ding hi. Amen. Bang hang hiam cih eite in a kiciangtan lo Pasian a bia hi. Amen. A hih theihna a kiciangtan lo Pasian a bia hi. Tua man na zingsang thawhna Pasian tawh na kiho a, na kalsuanna Pasian tawh na kiho a, na hawhna tengah Pasian mah tawh na kiho leh Pasian in ah na kisap hun ciang nang zong vai tuan, hong vai dawn ding hi. Halleluiah. Na haksat hun ciang a ban hong vai dawn ding hi. Pasian minthang ta hen. Tua man lau ken, koikoi na om zong nang bek hi tuan lo hi. Nang bek a pai zenzen lo hi teh. Pasian in nang tawh hong pai khawm hi. Halleluiah. Hih leitungah ei bek hi lo. Tua ahih manin ah hih thute ngaihsun kawm in thungetna tawh khat nei ding hi hang. Hehpihna tawh ding to un. I vekpi in ah mitsi kawm in ah Topa hopihna tomno khat nei ding hi hang. Tua i gente khatvei lungngai ding hi hang. Hehpihna tawh na mitsi un. i Lai Siangtho simna om mah bangin ah, Topa aw, na nasempa tungah na vangpha hong kilangsak in ci hi. Tua mah bangin a nihna i Lai Siangtho simna ah, kei hoihtakin nong bia thei ding uh a, tua munah ka lungdam ding hi Topa cihna eite lungtang sung khatvei lungngai kik ding hi hang. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah nang kisap bang hiam ken thei lo hi. Ahi zongin nang pen hih biakinn pan na pusuah teh, na kisap teng ngahin lungdamsa teh a ciah ding Topa nong deih hi. Topa in ah lungkhamsa hong pai, lungkhamsa a ciah ding deih lo hi. Ama kiang a zuan mite lungnopna thupha pia bek lo in ah, a vangik teng suahkhiatsak in ah, zangtakin Topa in ciahsak hi. Tuni-in ah lungkhamna tawh nong pai leh lungdamna tawh ciah ding hi teh. Damlohna tawh nong pai leh a damsa in Topa in ciahsak ding hi. Pum in, na lungsim sungah tua upna nei in. Tua ahih manin tu laitakin na haksatna khatpeuh om leh, damlohna hi leh na damlohna tungah na khut na nga inla, na haksatna om leh tua haksatna van bangin lawn dingin ah na puan hiam khat na lawng inla tua tungah thupha pia ding hi. Topa in nang tungah na sem in ah thupha pia ding hi. Tua na haksatna pan suahtakna lampi Topa in hong musak ding hi. Nang mahmah hong suaktasak in, ama sungah hong gualzawhna sungah hong lungdamsak nuam hi. Topa in nang hong lamto nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian pen ei i kibukna mun hi. Ei i lum hi. Ei i suang hi. I tau hi. I mun muanhuai hi. Tua ahih manin lau kei in, Pasian ompihna in eite tung khawm hi. Halleluiah. Tuni-in na haksatna khat na ciamteh in, tua ading ken thu ngetsak nuam hi. A nungta kong biak Topa Pasian, hih lai mun a dinga om ka sanggam u le naute, nangman tuni-in amaute bang kisam hiam cih Topa nangman na thei hi. Damlote tungah damna ngah nading ahi zongin, sep le bawl le vai khat peuhpeuh lungkhamna tawh hih lai mun hong zuan mimal khat ciat, lamet bei hong zuan om le zong tuni-in Topa Pasian, Topa a lametna ngahsa in hih biakinn pan ciah ta hen. Damlo mi khat damsa in hih biakinn pan ciah ta hen. Topa, nangman kote Topa na hi hi. Van le lei a bawl, ni le kha a piangsak Pasian, zani tuni a kikhel ngei lo kong biak uh Topa hi teh, nangma nasepna Topa, hih lai mun a hong pai mimal khat ciat tungah a lungsim, a nuntakna, a pumpi tungah a thakin kilang ta hen. Topa, nang in ah nisimin kote nong thaksuahsak a, a thak itna tawh nong it mah bangin Topa, tua itna thak a tel thei ding thupha hong pia ta in. Halleluiah, Topa Pasian, hih lai mun a hong pai mimal khat ciat, a neu a lian a kisapnate tuni-in a ngahsa in biakinn pan ciah ta hen. Nu le pa, u le naute, hih na kisapna hangah Topa tung lungdam thu ko, tua khempeuh a ngahsa in biakinn pan ciah ding ka hih man lungdam in ci-in ah, Topa tungah lungdam kohna aw khat gingkhiasak khawm ding hi hang. I vekpi in Topa tungah lungdam kohna thungetna khat nei khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Na lungsim tawng pan a om lungdamna tawh Topa na hopih in. Na awgingte, na awte sanglap in Topa na hopih in. Pasian in nangma aw za nuam hi. Na lungsim tawng pan a gingkhiate Topa in za nuam hi. Na lungsim tawng pan a gingkhia tawh Pasian hopih in. Halleluiah, halleluiah. Topa ka nuam uh hi. Topa ka nuam uh hi. Topa nangma minthang ta hen. Kote lamah nangma nuam uh hi. Kote nong panpih, kote tawh mangpang Pasian na minthang ta hen. Halleluiah. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa ka Pasian.